ಹಲೋ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳೇ, ಇವತ್ತಿನ ಈ ಒಂದು ವಿಡಿಯೋದಲ್ಲಿ ನಾವು ಯು ಡಿ ಜಿ ಆರ್ ಎಮ್ ಈ ಫೋನಿಕ್ಸ್ ಸೌಂಡ್ಗಳ ಬಗ್ಗೆ ಅಭ್ಯಾಸವನ್ನು ಇವತ್ತಿನ ಈ ಒಂದು ವಿಡಿಯೋದಲ್ಲಿ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳೋಣ. ತಾವು ನಮ್ಮ ಕನ್ನಡ ಆಕ್ಟಿವ್ ಟೀಚರ್ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಚಾನಲನ್ನು ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿಲ್ಲ ಅಂದರೆ ಈಗಲೇ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ ಮತ್ತು ಬದಿಯ ಬೆಲ್ಲನ್ನು ಒತ್ತಿ. ಇಲ್ಲಿ ಯು ಡಿ ಜಿ ಆರ್ ಎಮ್ ಈ ಫೋನಿಕ್ಸ್ ಸೌಂಡ್ಗಳನ್ನು ಮೊದಲು ಹೇಳಿಕೊಡ್ತೀನಿ ನಿಮಗೆ. ಯುಗೆ ಅ ಬರುತ್ತೆ, ಡಿಗೆ ಡ, ಜಿಗೆ ಗ, ಆರ್ಗೆ ರ, ಎಮ್ಗೆ ಮ ಇದು ಸೌಂಡ್ ಬರುತ್ತೆ. ಇಲ್ಲಿ ಕೆಲವೊಂದು ಇಂಗ್ಲೀಷ್ ವರ್ಡ್ಸ್ಗಳನ್ನು ಕೊಡಲಾಗಿದೆ. ಅವುಗಳ ಅರ್ಥವನ್ನು ಕೂಡ ಅವುಗಳ ಫೋನಿಕ್ಸ್ ಸೌಂಡ್ಗಳನ್ನು ಕೂಡ ಬದಿಗೆ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಬರೆಯಲಾಗಿದೆ. ನಾನೊಂದ್ಸರಿ ಏನು ಮಾಡ್ತೀನಿ, ಎಲ್ಲ ವರ್ಡ್ಸ್ಗಳನ್ನು ಓದ್ತಾ ಹೋಗ್ತೀನಿ. ತಾವು ನನ್ನ ಹಿಂದಿನೇ ಹೇಳ್ತಾ ಹೋಗಬೇಕು. ನಂತರ ಈ ವರ್ಡ್ಸ್ಗಳನ್ನು ನೋಟ್ಬುಕ್ಕಲ್ಲಿ ಬರೆದು ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಮಾಡಬೇಕು ಓದಲು. ಸರಿನಾ? ಈಗ ನೋಡೋಣ. ROAD ರೋಡ್, ROOM ರೂಮ್, ROPE ರೋಪ್, ROSE ರೋಸ್, RUMP ರಂಪ್, RUST ರಸ್ಟ್, SAGE ಸೇಜ್, SAME ಸೇಮ್, SAND ಸ್ಯಾಂಡ್, SEAM seam, SEND send, TEAR tear, TEND tend, TIDE tide, TIME time, TING ting, TIRE tire, TOMB tomb, TOME tomb, TRAP trap, AGREE agree, AMONG among, AUDIT edit, BOARD board, BROAD broad, BRWM broom, BRIDGE bridge, BOUND bound, BRAIN brain, CREEP creep, CREST crest, DANCE dance, DEBIT debit, DREAM dream, DRESS dress, DRONE drone, DRUM drum, EMBER ember, GUEST guest, GUESS guess, GENUS genus, GRAND grand, GODEN golden, GWSE goose, GUIDE guide, MITRE meter, METRO metro, SEED seed, SEEM seam, SIGN sign, SOAR sore, SODA sword, SOME sum, SONG song, SORT sort, STAR star, STOP stop, STUD stud, SUMP sump, TREE tree, TRIG trig, TRIP trip, TUBE tube, TUNE tune, TURN turn, UNDO undo, UNIT unit, AUDIO audio, ABOUT about, BRASS brass, BRING bring, BRINE brain, CRUST crust, CURSE curse, CAUSE cuss, COUPE cope, COURT court, CRAPE crepe, CRAM cram, ENTER
ಎಂಟರ್. GRAIN grain. GRANT grant. GRAPE grape. GRASS grass. GRATE great. GREEN green. GREET greet. GRIND grind. GRIPE grape. MINOR minor. MISER miser. MACRO macro. MAGIC magic. MANGO mango. MANOR manner. MATER matter. MEDIA media. MERIT ಮೆರಿಟ್. ಇದು ತಪ್ಪಾಗಿದೆ, ಪ್ರಿಂಟು ಮಿಸ್ಪ್ರಿಂಟ್ ಆಗಿದೆ. ಇದು MOOSE ಮೋಸ್.